Non neli abangke lapu ethnic village anatthu vang-ik-etlo ho, lapu anatthu nanglut-ik-etlo jo. La ethnic village anat kopipi ahemtun si kedo ma, neli nangpaklang-ik. Non neli kechengsi ahemtun nanglut cheng lake, la ilitum Karbi ahemtun mate la ilitum Karbi akhei atum ahem, laso Karbi atum ahemtun alongsi neli vang-iklo. Lasi nanglitum kadokave aphanta nangpaklang-ikpo, ladak Karbi ahemtun along kopipi si kedo ma kave ma. Karbi hemtun along langdet pen non neli nangkehumri thu labangke hala Dimasa traditional house mate hala Dimasa akhei atum ahem. Lasi neli ladak lut pen nanglitum aphanta nangpaklang-ikpo. Dei, nanglitum ta nanglangdun-ik tha. Lahenlo, la Dimasa akhei atum ahemlo, alanglitum alam pen ke Nodrang pusi kipu, la Dimasa akhei atum ahem aphanlo. Lapu ke judima tha la, la koson lo pupu, rice wine tha la, alanglitum Dimasa akhei atum la sang pen kaselam laso ahor-iklo. Lahai henlo ho neli nangpaklang-ikpo. Lahai henlo jo. Rice wine. Ya. 8 years. Ningkan nerkep an dolo alanglitum la kaselamdet pen kebitang. Me-o tahai bon neli abangke juni-ik-edet apot chini-edetlo he kosonson ne. Anam abangke neli nangpaklang-ikpo. Anam abangke jo. Nanglitum theklongle, theklongle ne ho. 2500 tha ho anam abangke. Lasonsi lapu la kaprek kaprek ta dolang jo. Kopipi an ne neli abang chini-ik-olo setame la alanglitum rice pen kaselam ahor-iklo. Lapen non neli vangthulo, anke lapu la neli nung kedo abangke Mantai speaking tha ho la Mantai pu akhei atum ahemtun-iklo labangke neli nangpaklang, asap solo pu nangpaklang-ik aphan bor-ikpo. La ethnic village along abangke ingpu pelang bon, lasi alanglitum ta lapu non kisi kedang-ik longlo. Ladak halahai hui ta dolang, hupi ahem lo ne jon. Neli nangpaklang nangji aphan bor-i pon-ikpo pulo seta ingpu-et elang, lasi la kangpu along ansi neli nangpaklang pon-ik thekchotlo. La kangpu la non ingpulo pulo tangte neli nangpaklang pon thuji aphan bor-i pon-ikpo. Lapen non neli vangthulo, non la neli nung kedo abangke la Rengma akhei atum ahemtun-iklo. Neli ladak hong me asap solo pu nangpaklang-ik chompo de ho. Non neli kevangthu abangke hala Boro akhei atum ahemtun-iklo. Lapu neli nung kedo-ik henlo. Neli asap solo dak dak nangkepaklang-ik aphan bor-i pon-ikpo. Non la Boro Kachari akhei atum ahemtun pen vang-ik bomlo neli, non nangkele thu abangke lapu neli nung kedo la Tai Ahom pu ahemtun alongsi neli nangle-iklo, lasi alanglitum ahemtun ta kosonson ma neli asap so nangpaklang-ik aphan bor-i pon-ikpo. Non neli ladak la Tai Ahom atum ahemtun arlo nanglut-iklo, batai si lapu nangpaklang-ikpo de kopipi si kedo ma. Alanglitum ahemtun, alanglitum a-traditional house kosonson ma, non lang-ik sinang. Non si la ethnic village abangke ingpu pon-ik bomlang, lapu neli nung abang hala sar atum lapu la ethnic village kangpu aphan kevang-ik rimtilo. Lasi malomso ladak ta nangpaklang-ikpo. Mo pen neli laso ahem, laso ahemtun haihui abang neli nangpaklang-ik longlelang. Alanglitum ingpu tangdetlo pulo tangte neli ako nanglitum kadokave aphan nangpaklang pon thuji aphan bor-i pon ikpo. এইটো gate হয়, हम लोग Tiwa tribe लोग का गेट, लांगरा बोलता है। हाँ। ये गेट ऐसे बनाते हैं। गेट ऐसे रहता है। और बांस आपने बेम्बू का है ना? इधर से वो ऐसा लॉक करके रख सकता है। अंदर से। हाँ, हाँ। यहाँ पे वो लगा देंगे तो खुलेगा नहीं। वो लगा देगा यहाँ में। लॉक हो जाएगा। टोटली बेम्बू का। हाँ, टोटली बेम्बू का। यस। La non het kangpu ahemtun abang ke la Tiwa akhei atum ahemtun iklo, Tiwa tribe atum traditional house iklo labang ke. Non puthot neli nang-ilut labang ke hala Mech Kachari pu atum ahemtun iklo neli nang-ilut ke. Ladak abang non, ladak non si ingpu-ik bom la. Neli haladak non het Tiwa atum ahemtun pen nang abang iklo, non abang ladak nangdun-ik tit mat si dak ta kangpu-ik lang jo. Lasi alanglitum ahemtun dak kosonson neli lang-ik sinang. Non puthot neli nangkelut thu ahemtun labang ke la Garo akhei atum ahemtun alongsi neli nanglut-iklo. Lasi ladak sitame neli masapso nangpaklang-ikpo de. Non abang ke neli la traditional house mate kosonlo la ethnic village along la traditional house mate la inglong aso atum akhei laso ahemtun haihui ke neli nangpaklang-ik laplo. Non kejutsi abang ke la ethnic village atum a-sub committee ahemtun ta klangpon nangkok-ik apot neli dak si nanghumri-iklo jo. La ethnic village abang ke la-ansi neli nangpaklang thekchotlo. Non elong longni ne ke dolang sitame neli la-ansi nangpaklangpon-ik thekchotlo. Lasi a-video ta pading-o nangnelo, la-an le ington-ikkoklo nang. Lasi laso video langmesen pulo tangte likes piktha lapen ke share ta share pon-iktha. Lapen Sem Vlog channel aphan jongsi subscribe ponpelang pulo tangte ke subscribe-ikji aphansi choningri-iklo. Tangte kevangjilang video along le puthot chetongthulo nang. Kedo-an aphan ta dome thakme, dei ho.